Sebungana manyerbangi malos marurus jalamanilu doi HP salpu doi songon halilu hauliyoni sorry badana di keluarga PHK mangga terina ada kupengai rasi penota boleh tuh arung kupena neng roba mata potino 5 masih hamuna amana mido ina nami salukupna asal tabering detik acara nata tiup ganu mulu dibadi si uluan
ha huria jadi ya sa tabotan nong masih kapasori lawan jahasa adora suka buka kebaktiata pada di bagas atikion tamahita jolo martang yang nahom di bagas rohatta alani martang yang makita. Amin. Mari kita. Dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni to di perbadian na tumapalangi dohot tanoon. Amin. Pinuji maribata aman ni Tuhan Yesus Kristus, na upas-upas tuhita ragam ni pasu-pasu partodion sian berwagi jang. Ay dipilih do hita di bagasan ibana abdurang sojak do petanoon. Asabadia hita jala so asurahan dia holong ni rohanai. Tidak menolak saya mau dong akan diubah buatan akan diubah akan diubah asini orang saya akan diubah dan akan diubah ibadah akan dipahi dan diubah saya pasonggok maasini roham tuhami ali Jehovah di bata khobar tu pakkalutonon nami di ho haleluya martang yang mahita ali Tuhan di bata pergugon suatu dosa para si roha jala perdenggan basa madok mauliate do roha nami tuho tarlobi keluarga nyama nami amat tabita dapu bolon boru pajaitan di siala pangaramotionmu dot pangurpionmu gabe boy terpadu panasida ulan pasahat sulok-sulok pahoppu son sopani ula sida pasangapon hula-hula na hobat tu adat haba tahun nami oma nama jong-jongi dohot mama masuk ulau non asa merdalan dengan sian nama muka sahat ron nama ujungi asima roham tangihon mapangiduan nami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus di pangulu kami amin. Mari kita Manusia
agabi epistel di pertemuan tak apalagi hari sadarion iman atar surat di pasal 27 ayat sada saat rodi ayat dulu songonom malilot disi Eddes yasi Daud jauh berosi parmahanau dan tagaman huranganau ucapan kami itu di pasabam dorohaku ditugu doau di dalam hati goran alani warnai ido sahakna mertua doa kena tumangihon hatani debata jalan naupyapsa maredeza marulupulup jalan marlas ni roha mahita disi Yali Jawa semuanya pernah Yali Jawa semuanya pernah Kali Jawa Sai Bapak kami dalam Ebot adalah semua hadiah kali apa hasuduhan yang ada di sini musafir. Ale Tuhan saya jari mahami mamilangi ari-ari ningulu nami asalam taluk pami pasang pokok Kali Jawa saya mau kami datang muda tua di hari asal apa semua kami saling di baini pilit mahanguluani asa mangulu hodot pinok parmusugut amin maretiza Puji-pujian mandok mulyate Tuhami di hadapanmu di bagasan manugoton Tuhan.
ala asi dot holong ni roham bilih koro kesehatan Tuhan igam nomor 1 ima di neublaun di bagasan manuguton di nabatupa acara nama buka roha doh pikiran nami homa Tuhan namian di bagasan roha nami gam merselesai Tuhan dihatam dinalaho si babigihon nami patu paon ni naposomi suduk koma tangamu na maruli asa buhay hami Tuhan majaloy gabi majalo tiap kalas ni roha soni ma Tuhan di pamurun nami dinabatu pa ulaon sulap-sulap pahuk punasida Tuhami hula-hulanan marga pacita marhiti Tuhan napos doroha nami nalehonommu nang di pamurun nami tiap kalas ni roha lehonommu nang dia katiur dia kapangabahan asabuy mardoang dihami saluhutna na marhula-hula rebu sonang suhari berbuah soni ma Tuhan binamamuk kaulonokkan sahat homahu pasahatan rupi hami garut marsada-sada soni mobi dina marhula-hula marbuah Tuhan sahat homa tangan tot dinami garut cucuk dohami Tuhan marlauk dosa maraduk pokok lumobi soni tuak karuan nami alayala ni Tuhan hapus somai marhiti asi do holong neruhan asa tamata luphami gabe habauran di pasu-pasu jalo ma Tuhan kamiang bangidon namion marhiti asi do holong neruhan amin. Sian dewata mata do sian anakna Tuhan Yesus Kristus. Amin. Oras madi kita saluhukna di hamu manami nanami ternumobi di keluarga besar na patupahon acara sulang-sulang pakopo kala amang kita bita tapu wolon baru pajaitan hatani dewata di ulas miroka na pinatu pamuna sadari lorong tersurat di Efesus 2:20 sonoma di dok isi alai terpatu paibana do adul lumobis yang natabangi itu manang tapi kiri obar tuha gugon nama korkon di bagasak kita di hati Indonesia bagi dialah yang dapat melakukan jauh lebih banyak daripada yang kita doakan atau pikirkan seperti yang ternyata dari kuasa yang bekerja di dalam kita di perdalanan ningon wong tahirin tasakapi akka nading kan nauli alai dak si sudah woi dulu sih bodo tasakapi songonan alai olo dodang boy masa boy may alanya kapak korponya kahamaolon satu ngatongan diri satu ngatongan keluarga bakas sa luar ni diri tao na boy mga brady hama masana gabi olo si bata suku-suku roha na uharo nangin na uharo pa ay dang na sudiak ka na ulit sa tabi iturboy dyan alang ito si holo siya manginongi di roha basa na yung songoninin na roharo pa niya alay na yung dohonod do asa takas do pangarajumiyot ta jala takas do pagkaposyot ta guru diniwata do san kolak-korat boy tayo tong maul, bahkan boy tayo tong mustahil, tetapi bagi Tuhan itu terlalu gampang. Asa memang marhiti
Jadi bui adong penyerahan diri takas tutuhani asa buhana Tuhani mangula di tengah-tengah yak kabar permuluan dohotakan atas akal yakin doau ini rencana sudah direncanakan jauh-jauh sebelum atau bahkan dibikin yang mana kami paksari biomuna be atak kasih boha naing manakab ya kau lawan nadinggan apalagi bikin mangulu bina tu ya teh aliran boya laroha senine tong do naingnya songono sini sakapa do naing do songono nale siarong do katantangan siarong do kahamaulon nagui mga beti sa luhu ale do honokuro dakya ulaw nadinggan bui dan terpatulus molorapod do de bata ido neko sirajuna molobe di lawlang nyari ada ngakka hamoloni au ngakka paru kilo nila hobatulucon ale do honokuro lebet adong na pinay mana hatop adong na niya duda dina lebet pe dina hatop manupak do de bata lahu patu parunak kanadinggan di tonga-tonga ni farmolo nadi parsirang kutok kamura di tengah setelah dibaga satang yang muna mangido tutuhani bohasa boy tarpatulus alelas turpukom mamuse mangodolhon hinauli nya kabartikian na naing patupaw ni dibata ale tarpatupaiban ado adul lumobisian natabangido manang natapikir boy natapikiri songono alerang di paluas dibata alai lobi nasihat tapikiri las disino mangula dibata lah hoba patulucong asa marhitei gabilang takasma parsi hohotot ka do parsi tutoka dinalaho pasahat to sudeat ka natahiri tohok akan natabarsi tadi tonga-tonga di parlulu kamu di bagasat tanyang jala do honok kudo molotumpe agak lebat alay marhite na masaw ditangihod di bataro na pinangido ni rohami alani tapasupaso man keluarga asa ganuk museak ka na pinarsita ni rohamo kuroy buat kamu doktong di bagasat tanyang ay di bagasat tanyang munaido tangihonon di debata ada kulak tangihonon na las di bagasat tanyang munaido alusan di debata nangaka jauh-jauh pangidoan munaido alani dohonok kuro nang di keluarga ditakas di tanyang yan no kamalatehok kamu may tutuhan dileho ginawari na tiyo dileho na lagi di bulan 2 oras biasanya na udah tuh berarti alay nereng mani senaryo pe buru berema buka hinauli ni Tuhan ma manakahilaw mang laur hatta ada nah iliang maratuahay asal marisap bungi yusuf udah dinatangi mo naman nereng siyo neryo lima alus ni Tuhani isakak naun na ba tubangun mengubati arsak walaupun marsak kamu naselah lah memikirkan kana masuk ala dari kamu mah las ni rohani Tuhani manukahi bulan tapi dari ta ihutom akabar dalana di bulan Desember nanti kau na udah mulai manugup sahak rom situna manugup nai alayon ni diurdo lasong tiurni arioma tiurni ngolumuna, tiurni keluarga muna, tiurni kabakiri muna tujulan neryo ditumpak di bata. Mulia tema Tuhan, kupasah rohanami tuto. Dinaboy hami rapung makamala teho denggan di basam. Najinalo ni amanami keluarga ni amang si Tabita. Tapubolo inangboru pajaita. Nania lusang tangiang ni nasida. Naselau di parsiran buton nasida Tuhan partikian naulio ima di napasahat soban yuhum nasida tu bulan marhite na patubang ulaw sulang-sulang pahut omma arinauli omma arinadengkan na tinudong Tuhan laho patubahon las ni roha di tonga-tonga ni keluarga majupang be na hilirin ni roha ni nasida atong Tuhan tupahi ma keluarga tujuluan ni Aryo asa paso-paso mo dotong Tuhan nang dia kaya anak ko ni nasida nang dia ka ilaw ni nasida otong
ko na manupahi dalam masuk-masuk. Baik rumah tangga nauli na dingga rumah tangga tujuluan nyari. Ahana hinirim ni rohani nasida. Asa-pasa hatom jala patu busong di Tuhan. Tutiki na mangihut. Jala ahape na pinafsiran kuton ni rohani nasida. Ali Tuhan dewata di tonga-tonga ni keluarga nang di tonga-tonga ni parianak. Totong martinangi ho Tuhan rubi nasida laho madalani saluhuk na yali Tuhan dewata. Asa margugo jala totong marpos ni rohana nasida. Laho nauli na dingga di tonga-tonga ni keluarga nang di tonga-tonga ni nakumadiam. Tuhomo hupasahat kami ulaunom paluas ma Tuhan keluarga tandungu bima para anak dohot parbo dohotat kanan yotan marlas ni roha di hari nauli di hari nadinggano asa jupang akan nauli jupang akan nadingga di hamis saluhuna nama ulaho di apala di partikian marhite Kristus Yesus martania kami itu Tuhan. Amin. Bata mana mina di Banua Gijang bodoh haruran di seluruh selehon-lehon nadinggan dohot nasa libasa namoliutus pasatai masih nani lehom itu kami pilihan nami tuho sejalo mega biwak na khusus di jolok pasu-pasu mejala ramot ya sabu para kasiakan di pilihan om patibul hon harajong mau di tonga-tonga ni kuriam dohot di bortidio buhay marohanai mariti ketodim asalam hutad dah kami godang ni silehon-lehom itu Tuhan salam girgir kami madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin rahmahita mangidokon tangiang aliamana mina di Banua Gijang saya di Norbadia Marwan saya Roma Harajaw saya saat malam roham di Banua Tomos Romana di Banua Gijang lelang na Tuhan saya dapat menunjuk siapa saya sama dosa nami songok panesa nami di dosa di doa anak dosa Tuhan gunakan untuk diri Banua mahabisa pangago ay korang puna Harajaw do tabugur ro dia sana kusani bilena asini rohani Tuhan Yesus Kristus solong di rohani Dewata Ama dohot parsauran itu di Borbadia mana madongani hamu salutna amin Horas marihita. Damai narong di pohon tongok. Sekali orang dia suhudon. Pada malah itu hanya mang bawa semuna di acara kebaktian. Nabi natu pamuna di bagas tikion. Salina itu orang memang malah di madiamu. Namun malah amang di bagas ni hasudon. La soani malam dia muna saludna. Hula-hula nami patjaitan. Tulang kami si orang bona tulang si majidak barang sudi matahin asa hula-hula kami saluhnya si orang nami mulai di mana hamok kamanginang dirian di rohamna padohodi ulau pertangyangan nabi natupa nai dan duluan di perhala demi hulat tadi bagas tikau
Anot hobar titiki na tinotohon nami hukora kami berusaha di dalam banguruti ulota duk sipul pertanyaan anon banguluk mejo hita satokin duk baru pe tauruti manot ulota so ni majo haga dukna manami nanami na hotak kami di bagas tikyo nuain ngajong kami bonan ya suhudon di song amang razain nak sorry pada disakak nami tinanak pasahat sulak-sulak pahopu kami tu hula-hula nami di bagas tikyo Pupatu-pahami di song dalam nami pagugo suara nami di panggilan nami pasahat tentang yang nami tamat tanah mertua di baka dadalah si bahenon namang razai nak sorry pada alai na pagugo suara nami do kami panggilan nami pagugo stang yang nami tamat tanah mertua di baka molo pe dukuat kami tuan yang kodang nami tauruti ulau song nakusahok kami sinak kami Banai marohanyak kamat taraza nak tasori pada diuduk ni ulang nama dihamuna hula-hula nami sopor nami hamus aluhuna songonima buah-buah nami songonima pangidon nami sajolo amak pada nami nuan nang ngajong kami bonan ngasuhu ton kisong badamang majoli hami tortor nami perjolo ma aluh damang ma mata mertua di baka mau lihat mamang aluh damang mamuse tu saluhna mataraza inat tasori pada asam dia bani rohana kamat taraza do inat tasori pada mengadopi ulaun apa tu paham aluh damang mau lihat mamang alanang dioleho pangilon nami asa marmula do gawe marmula horas badamang dihami godang mula-mula padung damang dihami godak sobo perhorasan badamang dihami godang mangaliat badamang usai dihami godak sapur marmene sapur maroroti asang dia huzal kami hagabion hagat asang apa tak lagi kita roh si pasahatan dapat berdua di bawah tu kami badamang dihami godang mangaliat
hamu namang boro nami. Kuliah kami mati gitu hamang boro. Ala si sada tertero haita. Jalo hamu na tertero hamu na amang boro. Salah kasih dengan di sana. Boy kita patu pak ulau di bazar tikion di bagasan lasi roha do pahipasa. Karlo bima di hamu salu narazani ulau nami kapubulu. Di zon kami yang anak permuna lumuri di tungganaiku di zon bagas itu tuh lupa nasrah oleh bui saat nabi nasibkan iramuna bala dikir selilingan lain sedua oleh perbuatan ini pintu yang arah jarak area umadiki lain tulusal nabi nasibkan iramuna hinoroni malay kami bodong munalay muna sa luna kagaling totong do na klasiroha ang kiuklok karena gitu lagi pedi blote sa dalil di pasang dewa rama pasupadunan na madragay di hapon na sa luna dalil ni luna namin luwi manang di main namin tulang nang po sa zone tubisuk na dokter namin ito nang di may kustabita ang dia dalam tusiak na dokter na nang iyo jadi di hapon sa luna dalil ni luna namin Tusungi penon maka terjadi dulu na boy kami roman yang takpo kamu makikit sobani mumami sotong manarita badan nak pedimuna hari yang diksudia penon na boy terpasat kami sobanami Tuhan muna dari tangan nami Tuhan tay las marohani muna luwe mana terlebih muna sobanima dari sobanima di hamu pada nami masa mangaliat mahami lawan mana kono bau dolan nami dikion baik kamu mah kami utang itu
Asidoan itu atau mergad-gad datang di hamuna pamurun namin na mga leang. Asa open waeng berhak na ita suhu to. Lau nang ulos-ulosi anak kota. Bedamang ma ama pagdiyo binatu panuhatan. Bedamang di hami kota sitiyo-tiyo pada ulama to kota kasahatan.
non tu boru nami boru pajaitan na adong di hutao. Boru pajaitan. Boru pajaitan adong di hutao. Pacalongan firma to dimunan nasa hasuhuto. Lulululuma nang diak dapat camotan di hamuna saluhu. Sama nafas kokpot di saluhu na perbuibir nahu pasanta itu hamuna. Ya molo dupe. Pagkamunay gabi. Aka nahuli saya dibasuh-basuh Tuhan me. So ni pada horong nami itu hamuna. Saraja dia akan mengurangi sasa di suruh masa magbete sama dia keluton sama tidak pengalian satu kawan. Wala na matulong.